Udah gini aja deh. Memet mau kagak bantuin Ipe? Ya udah deh, Pe. Memet bakal bantuin Ipe sepenuh tenaga biar Ipe kagak dijodohin. Pokoknya Ipe. Aduh, manis itu anak. Pe! Ah, bikin pala gue pusing aja, di mana-mana kagak ada. Udah tahu gue mau jodohin dia sama yang masa depannya jelas. Entong. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tong. Ustaz. Mana lancar macet enggak? Anak papa baru nyampe. Papa. Pak Ustadz, maaf ya tadi entong lama, soalnya jalannya padat. Iya paham, nggak apa-apa. Pak Ustadz mah buat lo nggak apa-apa. Ayo Tong, kita berangkat yuk. Ntar kesiangan nih. Kok berangkat sekarang? Entong baru balik. Makan dulu ya. Gak usah, Mak, entong udah makan tadi. Beneran? Nggak apa-apa nih Tong, lo nggak makan dulu. Ntar lo atit, ya lo yang bingung lagi ntar. Kepikiran. Gue juga kan jadi kepikiran. Pe. Ipe kenapa sih ngajak ngobrol di tempat ginian? Udah tahu Memet gak kayak orang-orang badannya. Naik ginian aja keringetan. Ipe tahu kok Memet gembul. Iya nggak gitu. Iya udah sih. Ipe kenapa sih? Kok sedih banget? Met. Ah. Ipe tuh lagi galau deh. Sedih banget. Memet mau kagak dengerin Ipe curhat? Ih, kalau mau curhat kenapa nggak di rumah Memet aja, Pe? Atau di rumah calon mertua? Ah, enak ceritanya daripada di sini. Udah deh, Met, orang lagi banyak pikiran ngomongnya kayak begitu. Mau kagak? Kalau kagak ya udah deh mau ke Entong aja. Iya, nggak usah. Jangan ke rumah Entong. Cerita aja di sini. Ipe kenapa? Cerita aja. Udah. Memet mau kagak? Emak tuh mau jodohin Ipe. Apa? Ipe mau dijodohin? Sama Entong? Bukan. Ipe juga kagak tahu mau dijodohin sama siapa. Katanya sih emak mau bikin acara gitu. Mau cari jodoh buat Ipe. Makanya, Pe, kan udah Memet bilangin. Ngomong sama Mami Lela. Ipe sama Memet aja udah jodohinnya. Apaan sih, Met? Kagak bisa dong. Memet kan temennya Ipe dari kita masih kecil. Ya, Entong kan juga temen kecil. Lagian kan abis ini sama Memet bisa jadi teman hidup. Beda deh, Memet kagak bakalan ngerti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Erin. Mak, Entongnya ada? Ya, baru aja jalan. Oh. Erin boleh nungguin Entong nggak di sini, Mak? Ya boleh. Duduk deh. Mak bikin minum ya. Ah, nggak usah repot-repot, Mak. Nggak apa-apa kok. Timbang minum doang, nggak apa-apa. Mak bikin ntar ya. Oh, iya, Mak. Erin boleh pinjam kamar mandi? Boleh. Di dalam masuk aja ya. Makasih, Mak. Iya. Mana sih tuh anak? Ipe! Kelayapan kemana lagi tuh? Di mana-mana udah kagak ada. Ini kayak yang pernah diceritain si Memet nih mobilnya nih. Ah, bodo amat. Yang penting gua ketemu sama si Ipe. Pe! Assalamualaikum, Po Lela. Ngapain di situ? Mampir sini. Wih! Ngapain lu nawar-nawarin ngopi di warung lu? Bilang aja lu mau ngeracunin gue kan? Nggak level gue ngopi di warung doyong. Gue kesini mau nyari si Ipe. Lu umpetin ya anak gue ya? Dari tadi sih belum dateng. Apa? Belum kesini? Jadi lu ngarep-ngarep anak gue kesini? Ya udah nanti kalau misalnya datang, ayo kabarin ya. Kagak ada datang-datang lagi ke sini. Sembarangan aja. Awas lu ya kalau anak gua kesini, berarti lu biang keroknya. Kabarin, kabarin. Sembarangan ngomong lu. Ya ampun, Tong. Kamu waktu kecil lucu banget. Gemesin lagi. Tapi emang ya, dari dulu kamu emang kelihatan banget anak yang baik, soleh, juga bertanggung jawab buat keluarga kamu. Aku benar-benar bangga sama kamu, Tong. Kenapa, Mak? Enggak apa-apa. Mak lagi mikirin mau suguhin Neng makanan apa ya? Oh, nggak usah repot-repot, Mak. Erin udah kenyang kok. Nggak boleh, tamu harus suguhin makanan. Cobain gado-gado Mak, yuk. Iya, Mak. Sini. Udah gini aja deh. Memet mau kagak bantuin Ipe? Ya udah deh, Pe. Memet bakal bantuin Ipe sepenuh tenaga biar Ipe kagak dijodohin. Pokoknya Ipe. Aduh, manis itu anak. Pe! Ah, bikin pala gue pusing aja di mana-mana kagak ada. Udah tahu gue mau jodohin dia sama yang masa depannya jelas. Bibit, bobot, babat, bebetnya jelas. Malah kagak ada. Aduh. Aduh. Apaan ya? Kok kayak gempa bumi? Ucup! Lu ngapain, Met? Tidur-tiduran di tanah? Kagak, Mami Lela. Tadi Memet habis nyari burung. Burung? Mana? Oh, no, burungnya, no. Nah. Itu mah ayam, bukan burung. Oh iya. Nah, udah deh. Daripada lu nyariin burung, mendingan lu bantuin gue nyari si Ipe. Gue mau jodohin dia sama orang kaya. Ujuk, Ipe. Gimana dia? Lu tahu? Kayaknya Ipe di sono tadi, Mami Lela. Di mana? Di sono loh. Kali aja di sono. Mr. Salim, welcome to my bride. Asal tahu aja nih, bicara soal duit yang 35 juta, itu bukan duit yang dikit, yang banyak. Kalau kita beliin cendol, itu kamu ngerawa lele, banjir cendol. Bibir lu kalau ngomong enteng. Ah, gua raup lu muka lu. Sembarangan aja. Ini bicara duit loh. Iya, udah lu ah. Gua udah bisa kalau urusan manajemen ngatur duit itu gua. Itu duit nih kalau udah cair 35 juta. Betul. Kita baginya biar enak, ya nggak? Biar. Paling ke semua kebagian rata. Nih ya, semua 5 juta, entong 5 juta, Ustadz yang lain 5 juta, 5 juta, 5 juta. Nah, gua 5 juta. Nah, lu 5 juta. 50.000. Ngomong lu, sembarangan enak aja, nggak bisa. Kalau duit 35 juta, ah kudu dibagi adil dong. Ajar, 50, ajar. 50, 50. Hajar, hajar. Pak Ustadz. Siapa yang mau ngasih lu duit? Siapa? Hah? Pak Ustadz, sungguh menyakitkan hatiku. Ini yang ide suruh pakai kantong kresek siapa nih? Bawa duit 35 juta. Pak Ustadz yang terhormat, menurut Samin Entertainment ya, ini merupakan satu biologi fisika. Sehingga matematika itu menimbulkan satu asap yang mengebul, membengkak, dan membeledug. Nah, itulah yang disebut plastik. Begitu, Pak Ustadz. Ya kan? Tahu ah. Pusing gue dengarnya. Tolong, jambret! Tolong! Tolong! Jambret. Tong, tong. Sini, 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 sini. Tong, hati-hati, Tong.